pozitiv noqtada yayınımıznı devam eteyik, aziz teleseyircilerimiz. Ve añlağanıñızğa köre, bugün oyunımız pek şeñ keçecek. Ne içün? Çünki bugün eki bir-birinen küreşken taqım, bu Güldeste oyun ansambliniñ vekilleri. Olar eki taqımğa bölündiler ve olar arasında kim eñ aqıllı, şimdi bilecemiz, yani oyunımız devamında bilecemiz. Bölünip, olar, elbette ki, öz taqımlarınıñ serlevalarını da seçtiler ve olar nasıl adlandırılalar, şimdi bilecemiz. Menden sağ tarafta, yani qırmızı divanda nasıl taqım oturmaqta? Qaranfil. Qaranfil taqımı oturmaqta. Ya qaranfil kimnen küreşecek aceba? Melekler. Meleklernen küreşecek. Ve, elbette ki, biz endi oyunımıznı başlamağa azırmız. Birinci raund. Adet olğanı kibi, biz er daim qırmızı divandan başlayıq ve bugün de istisna olmadı, bugün de qırmızı divandan başlaycamız, yani qaranfil taqımdan. Qaranfil taqımğa şimdi bir daha berile, bir daha içinde bu ekranda körgen eñ çoq sözlerniñ, yani resimlerniñ adlarını aytmağa kerek olacañız. Bir daha berile, bilmeseñiz devam deysiñiz ve tezce, tezce, tezce doğru cevap bermege azırsıñızmı endi? Azırsıñız. Demek, biz başlaymız. Devam. Devam. Bu ise vilı, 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 vilı. Nasıl olacaq qırımtatar tilinde? Devam. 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 Yula, balalıqta oynağan yula oyuncağı qırımtatar tilinde. Devam. Devam. Voron. Devam. Devam. Bu ise goroh. Nohut. Nohut. Devam. Korzinka. Devam. Devam. Grobnitsa. Devam. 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 Gubı. Gubı, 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 gubı. Dudaq. Dudaq. Ve bu soñki söz edi. Maşalañız bar. Eyecanlanmañız, bu oyunımıznıñ tek başı. Ve biz devam etemiz. Daa bir daqqa ve daa bir çoq sözler, amma endi olar melekler taqım içün olacaq. Ded Moroz qırımtatar tilinde? Ayaz dede. Ayaz dede, doğru. Aysberg. Devam. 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 Bumaga. Devam. Devam. Tihо. Mobilniy telefon. Telefon. Nasıl? Devam. Devam. Boroda. Saqal. Saqal. Devam. Maşallah. Morkov. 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 Devam. Devam. Açki. Köz. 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 Devam. Devam. Burun. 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 Polotence. Devam. Devam. Ey, yetiştirmediñiz, maşallañız bar. Birinci raundımıznıñ sayısı, yani Qaranfil taqımı eki doğru cevap berdi, Melekler taqımı ise üç doğru cevap berdi. Demek, birinci raundnıñ neticesinde Melekler ğalebe qazana. Bir-birimizge alqışlar. Maşallamız bar, farqımız tek bir sözni, tek bir sözde farqımız. Biz devam etemiz, nevbette ekinci raund. Baqıñız, qızlar, ekinci raundda men sizge asılında Qırım, qırımtatarlar ve asılında bizim halqımız, yarımadamız aqqında sualler berecem. Variantlar da olacaq. Dört variant arasında bir doğru cevap olacaq. Amma bu sualge cevap bermek içün aletlerge basmağa kerek olacaq. Yani Riana ve Aminanıñ yanında güzel aletler bar. Baqıñız, basıñız, çalışalarmı? Baqıñız. Bas çalışa. Ebet, aqiqiy kapitan saña ayttı, Amina, bas çalışamı? Çalışa. Demek, yahşı. Maşallah. Er şey güzel çalışa, demek, suallerni de diñlemege siz endi azırsıñız, doğru? Doğru. Doğru. Nasıl senelerde belli seyaatçı Evliya Çelebi Qırımda edi? A. 1786 altıncı, 87-nci seneleri, B. 1666 67-nci seneleri, V. 1450 51-nci seneleri ve G. 1577 78-nci seneleri. Nasıl senelerde belli seyaatçı Evliya Çelebi Qırımda edi? B. B. Melekler taqımı, yani B variantı, 1666-nci, 1667-nci seneleri. Doğru cevap berdiler qızlar. Kerçekten de B variantı, 1666-ncı, 67-nci seneleri belli seyaatçı Evliya Çelebi Qırımda bulunğan edi. Ve birinci balnı ekinci turda Melekler taqımı ala, çünki, elbette ki, birinci olaraq bastılar. Devam etemiz ve ekinci sual. Bekir Çoban-zade nasıl senesi dünya yüzüni kördi? A, 1399-ncı senesi, B, 1789-ncı senesi, V, 1456-ncı senesi ve G, 1893-nci senesi. Bekir Çoban-zade nasıl senesi dünya yüzüni kördi? Ve Qaranfil bu bu sualde birinci bastı. Variantıñız? G. G, yani 1893-nci senesi. Ve bu doğru cevap. Maşallah, bir-birimizge alğışlar. Üçünci sualge keçemiz. Ve üçünci sualimiz milliy urbalarımız ile bağlı olacaq. Yani, feslerniñ üstünde kiyilgen quyumcılıq zinet nasıl adlandırıla edi? A. Feslik, B. Töpelik, V. Küpe, G. Quşaq. Feslerniñ üstüne kiygen quyumcılıq ziynet nasıl adlandırıla edi? Quyumcılıq ziynet, yuvelirnoye ukraşeniye. A. Feslik, B. Töpelik, V. Küpe, G. Quşaq. Quşaq bu. Variantıñız qaranfil taqımı. A. Feslik. Yoq, bu doğru cevap degil. Devam etemiz. Üç variant qaldı. B. Töpelik. V. Küpe yani sırğa. G. Quşaq. Feslerniñ üstüne kiygen quyumcılıq Ziynet nasıl adlandırıla edi? Melekler ve küpe. Küpe bu sırğa, fesniñ üstünde sen onı kiyesiñ? Marama. Marama variantı yoq edi. Da, da, eto. Ve qaranfil taqımı, yani Amina? G. G, quşaq? Yoq, doğru cevap degil. B, B. Elbette ki, elbette ki, Birinci olaraq melekler bastı, melekler taqımı bastı, deyim böyle, ve B, bu doğru cevap. Aslında şimdi sizge er şeyni añlatacağım. Fes, bu başımızğa kiygen bir şeydir, ebet? Fesniñ üstünde, yani fesniñ, fesniñ eñ yuqarı böyle noqtaçıqta böyle quyumcılıq bir, yani yuvelirnoye ukraşeniye, töpelik, takoy ona, Adet üzre böyle tögerek şekilde edi, yani feske, soñ oña ise maramadan taqıla edi ve soñra marama edi. Ya da marama onıñ tübünde edi. Bizde yoq, yani güldeste taqımda yoq böyle, e? Yoq, bizlerge fes ve marama. Marama. A bu evelden nasıl kiyilgen edi? Fes, marama bir çetinden, soñra ise töpelik. Güzel töpelik. Güzel töpelik. Rejissörlarımızğa muracaat etemiz ve ekranlarımızda şimdi aynı böyle töpelikniñ misali olacaq. Ekinci raund neticesinde eki doğru cevap bergen Melekler taqımı kene de ğalebe qazana. Umumiy bizim sayımız eki, sıfır. Bu ekinci raundımız bitti. Üçünci raundımız içün üç bal berile. Demek, belki üçünci raundda kim qazanacaq, ğalebe kimniñ eline keçecek, er şeyni programmamız devamında bilecemiz. Devam etemiz. Üçünci raund. Mavile endi qulaqlıqlarını kiydi. Ve bu ne demek? Bu demek üçünci raundnıñ başı. Ve hatırlamağa ister edik ki, üçünci raund içün eki bal berile ve üçünci raundnıñ qaideleri, men bilesem, er kes bile. Ne içün? Çünki üçünci raundda kapitan muzıkanı diñley, onıñ dostları, yani taqımda oturğan dostları oña çeşit areketler, mimika, sözler ile onıñ artında bu ekranda olğan şeylerni aytmağa, añlatmağa kerek olacaqlar. Elbette, Sevilya, o seni eşite, çünki muzıkadan yañğıramay. Şimdi yañğıracaq. Devam. Devam. Perednik. Devam. Devam. Yani perednik, qızlar. Заявление. Yazmağa. Заявление. Yazıcı. Документ. Заявление. Ручка. За. Тетрадь. Я. Я пишу. Заявление. Devam. Devam. Добрый. Добрый. Men külem. Добрый. Külmege. Добрый. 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 Devam. Devam. Ne tapasma. Конкурс. Конкурс. Toy, toy. Москва, Москва, Москва. Конкурс. Конкурс. Конкурс, конкурс. Nasıl qırımtatar tilinde olacaq konkurs? Siz bilmeysiñiz? Konkurs qırımtatar tilinde nasıl olacaq? Bilmeyim. Да, doğru. İşte, aziz teleseyircilerimiz, endi Qaranfil taqımnıñ yolbaşçısı menim yanımda. Muzıka endi yañğıray. Demek, biz üçünci raundımıznı başlamağa azırmız. Pobeda. Победа. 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 Devam. Devam. Kösteriñiz. Devam. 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 Şkaf. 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 Ev. Ev. Şkaf. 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 Qırımtatar tilinde nasıl olacaq? Я... Слезы. Грусть. Радость. Грусть. Наоборот. Радость. Горе. Devam. Да какой devam? Devam. Дятел. Devam, devam, devam. Devam. Жираф. Qırımtatar tilinde nasıl olacaq? Zürafe. Üçünci raund tez keçti, doğrumı? Doğru. Pek tez keçti, amma sayısı ve onıñ neticesi belli. Bir doğru cevap berip ve eki ballnı qazanğan Qaranfil taqımı oldı. Ve üçünci raundda tamam Qaranfil taqımı yeñdi. Bir-birimizge alğışlar. Üçünci raunddan soñra umumiy sayımız eki, eki. Dörtünci raundqa keçemiz. Kim kimge yardım etti, elbette ki, bu pek yahşı. Siz bir taqımda oynaysıñız, yani Güldeste taqımda oynaysıñız, amma qızlar. Şimdi siz Biz bilemiz oyunımızğa ve şimdi siz eki ayrı taqım. Şimdi oyun taqımıñız ve bir taqım olğanıñız aqqında unutmağa kerek olacaq yarım saatqa. Ve dörtünci raundımız, dörtünci raundımız, aynı añlağanıñızğa köre, añanemizge köre, muzıkal raundımız. Onda dört sual olacaq. Olarğa cevap bermek içün kene de bu güzel aletlerge basasıñız, men sizge söz berem, soñra siz ise cevap beresiñiz. Birinci bizim sualimiz münderece, yani soderjaniyenen bağlı olacaq. Men şimdi sizge bu yırnıñ adını aytmayım, yalıñız bu yır aqqında sizge tarif eteyim. Siz ise nasıldır bir yır aqqında sizge aytqanımnı bilmege kerek olacağıñız. Azırsıñız? Ebet. Ebet. Bu yırda o, naqliye aqqında yırlay. Ve bu naqliyeniñ başında olğan adam, türküniñ esas qaramanı. Nasıl türkü aqqında söz yürsetile? Bilmeyim. Güzel Qırım. Yoq, Güzel Qırım tügül. Naqliye, yani transportnı sen Güzel Qırımda qaydan taptıñ? Ay, ya, etot film Haytarması, tam же vagonı, transport, что-то. Añlaşıldı. Demek, meleklerniñ mantığı altın. Devam etemiz. O, naqliye aqqında yırlay. Ve bu naqliyeniñ başında olğan adam, türküniñ esas qaramanı. Belli türkü, böyle şeñ. Samolötlar. Yoq. Yerge uça. Ladno, vse bu. Devam etemiz asılında ve daa bir kere oquyım, o, naqliye aqqında yırlay ve bu naqliyeniñ esas qaramanı ve bu naqliyeniñ başında olğan adam yırnıñ esas qaramanı. Üçke qadar sayam, bilmeseñiz cevap berem. Bir, eki, üç. Arabacı. Arabacı, Asan, Memet ve ilâhre, ve ilâhre. Böyle türküni eşitmediñ? Yoq. Yoq. Eşit. Samolötlar yerge İşte, qızlar, şeñlenesiñiz, amma dörtünci raundnıñ birinci sualine doğru cevap bir kimse bermedi. Şunıñ içün biz ekinci sualge keçemiz. Ekinci sual bu sual da degil, çünki şimdi studiyamızda güzel muzıka yañğıracaq, siz ise bu maqam nasıl türküden olğanını bilmege kerek olacağıñız ve, elbette, cevap bermek içün başta bu aletlerge basmağa kerek olacaq. Gülnen bağlı yır, güllernen bağlı yır, çeçeklernen bağlı yır. Bilesiñizmi cevapnı? Bilmeseñiz, bir, eki, üç. Bir top gül. Şimdi men sizge bir satırnı oquyım, yoq, bir beyitni oquyım. Bu beyit nasıl yırdan añlap olmağa kerek olacaq. Yolda yolcum var menim. Şu güzeller arasında nazlı yarem var menim. Nasıl yırdan? Nasıl yırdan bu birinci olaraq baslar? Nazlı yarem? Yoq. Qızlar, qaranfil taqımı. Yolda yolcum var menim. Şu güzeller arasında nazlı yarem var menim. Aslında bu yırnı icra etken icracılar, yani yırcılar, olar birinci satırlarnı aytqan zaman er kes añlay, nasıl bir türkü olğanını, çünki birinci satırlar aynı Serlevanen bağlılar. Ne yağa? Küneş. Küneş. Küneş parılday, yağa başqa bir şey. Yağmur. Yağmur. Yağma, yağmur. Yağmur, yağmur. Yağma, yağmur. Ve Qaranfil taqımı bir balnı qazanalar. Maşallah. Daa bir dane sualimiz bar, amma bilmeyim, eki taqım arasında bu yırnı birinci olaraq kim tanıycaq? Только попробуйте не угадать. Yoq olğan sözni tapmağa kerek olacaq. Samolötlar oturğanda kibi gezerik avalarda. Samolötlar oturğanda kibi gezerik avalarda. Melekler. Ya dumala nazvaniye. Сейчас до меня дойдет. Тихо, подожди, не отвлекай. Я буду петь, подожди. Мы уже нажали. Давай, давай. Samolötlar yerge köçer, yerge. Yoq. Это не эта песня вообще? Bu yır, amma samolötlar oturğanda kibi gezerik avalarda. Quşlar kibi. Siz evelden de bastıñız, şimdi de bastıñız. Samolötlar oturğanda quşlar kibi gezerik avalarda. Maşallah! Bir-birimizge alqışlar. İşte, dörtünci raundımız da pek tez keçti, şeñ keçti, amma er bir taqım yalıñız birer doğru cevap berdi. Ve dörtünci raundnıñ neticesinde Dostluq yeñdi. Umumiy alsaq, kene de Dostluq ğalebe qazana ve umumiy sayımız üç, üç. Amma oyunımıznıñ altın qaidelerinden birisi, bu tek bir taqım ğalebe qazana. Bunıñ içün men şimdi sizge qoşma sual berem. Bu qoşma sualge cevap bermek içün aletlerge basmağa kerek olacaq. Siz basasıñız, soñra men sizge razılıq bersem, cevap beresiñiz. Doğru cevap bergen taqım, asılında umumiy bizim oyunımızda ğalebe qazana. 1332 senesi zengin qadın İncibek Hatun nasıl caminiñ yanında medrese qurmaq içün para berdi? A. Bahçisaray Han camisi. B. Sudaqlı cami. V. Uzbek camisi. G. Kezlevdeki Han cami. A. A cevabı. Ve bu doğru cevap degil. Devam etemiz. Daa bir kere. 1332 senesi zengin qadın İncibek Hatun nasıl caminiñ yanında medrese qurmaq içün para berdi? B. Sudaqlı cami. V. Uzbek camisi. G. Kezlevdeki Han camisi. Qırmızı divan, yani qaranfil taqımı. Siziñ variantıñız? G. Ve bu doğru degil. Kak tak-to? Devam etemiz. Eki şans qaldı. Мы первее. Мы первее. Beyaz divan, yani şen melekler taqımı siziñ variantıñız? B. B. Sudaqlı cami. Siziñ fikriñizge köre? Teessüf ki, dualar yardım etmedi. Doğru cevap degil. B. Qaranfil taqımı. B. B. Они сначала Б сказали. Нет, мы Б говорили. V variantı, yani Uzbek camisi, bu doğru cevap. Bir-birimizge alqışlar. Qoşma sualge doğru cevap bergen taqım asılında bütünley oyunımızda da ğalebe qazana. Demek, Qaranfil taqımı dört, üç sayısınen bu oyunda ğalebe qazana. Men sizni hayırlayım, qızlar. Telekanalımız da sizni hayırlay. Bu bahşışlar sizge. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. İştirak etkeniñiz içün, aslında oyunımıznı daa da şeñ yapqanıñız içün, şeñ melekler, yani baştan melekler edi, şimdi şeñ melekler de telekanalımız tarafından güzel bahşışlar ile mukâfatlana. Siz de çoq sağ oluñız. İşte tamam böyle, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, qızlar, asılında teessuratlar, oyunımıznı begendiñizmi, begenmediñizmi ve nasıl asılında oyunlarnı daa da çoq isteysiñiz? Şen melekler taqımı. Biz çoq begendimiz bu oyunnı, da? Oyunnı ve biz. Eyecanlana ediñiz, atta şimdi de eyecanlanasıñız, bu güzel. Çoq sağ oluñız. Mnogo emotsiy poluçili, i nam oçün silno İyi, çoq güzel, emotsiyalarnen tolu oyunımız bugün oldı. Ve ğalebe qazanğan taqım, yani Qaranfil taqımı, siziñ teessuratlarıñız nasıl? Biz çoq begendim, begendimiz. Sağ oluñız. Sizler çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Ve bilesiñiz ki, aziz teleseyirciler, oyunımız bugün pek meraqlı ve şeñ tarzda keçti. Ve er daim biz ile oluñız ve oyunımıznıñ iştirakçileri olmağa isteseñiz, bütün qoşma malümatnı ekranlarıñızda yazılğan telefon ya da e-mail vastası ile alıp olursıñız. Sizni de biz Elbette ki, unutmadıq, sizler içün de bir güzel sualni biz azırladıq ve o, elbette ki, atalar sözlerimizni devam ettirmekten ibarettir. Birleşken, A, quvetli ola, B, küçlü ola, V, bir şey qazanmaz, G, binni yıqar. Biz bilemiz, ya siz?